Ymlaen nawr at ddosbarth eithriadol o gryf, ac wedi gwir dosbarthiadau cryf, achos mae yna bron i 20 o Heffrod allan o Darw Limousin yn y ffair ea fel enni, a mae'r dosbarth cyntaf y tu ôl i ni, a dwi'n cael cwmni Enion Williams o fferm Ceinog. Gerrythyn, siwr wyt ti Enion? Do, iawn, diolch. Ac yn cystadlu yn y ffair eleni hefyd, dwi'n deall? Wedi dod y gwartheg lawr yma? Do, mae gennym ni ddau fystach, wyrach ymlaen prawn ma fy nhw thi, ie, maen nhw'n classes o bystych trwm un nit, fel llall yn yr ombred. Go dda, ac yn hapus efo siwt maen nhw'n edrych? Den, maen nhw'n edrych ar ei gored, yn ni'n neud mwy na hynny, so, ie. Ond yn godro erbyn hyn, dwi'n deall adre ar y ffarm yn Ceinog? Den, godro rhyw 170, ers rhyw 5 mlynedd o'n. Ie. A wedyn... Ac yn cadw gwartheg beef o hyd wrth gwrs. Wedi cadw am beth i ffefryn, do? Do, o'n i'n meddwl, well i gadw am beth i ffefryn. Dal i drio. Ar gyfer y ffeiriau? Ie, yn chi, ie. Ffeiriau gaeaf, ar sioe haf ac yn y blaen. Ie. Oedd un un beth, o'n i'n dweud, o'n i ddim yn stopio wneud pan ni'n gwerthu'r syglas o danos. Da iawn. Ac i chi wedi cael crynlwyddiant dros y blynyddoedd hefyd, Enion? Do, mam a dad i cael hwyl dda iawn o'n i, a wedyn mae'n chwiorydd a fi wan yn dal ymlaen a gael llwyddiant rhaid da llynedd a ie, neis cael rhyw gerdyn coch weithiau, ond di rhywun i'n mynd o am y cerdyn coch i na chdi, mae'n neis weithiau, ond... Wrth gwrs bod e, ac yn rhoi hyder i rhywun bod nhw'n neud y peth iawn, ynddo fe? Yndi, hollol, ond mae'r just y teulu danos yma rwsyd, da ni'n gymdeithas yn yn hynny, mae'n neis, yndi, pob yn helpu gilydd a... Wrth gwrs, yn union. Ond at y dosbarth cyntaf mae Enion nawr te, i'r Heffrod allan o Darw Limousin, a dyma fydd yr Heffrod ysgafna allan o Darw Lim yn y ffair, achos mi fydd y dosbarthiadau sydd yn dilyn wrth gwrs, mi fydd y gwartheg hynny yn trymhau wrth i'r dosbarthiadau fynd yn ei blaenau wrth gwrs. I ni sôn am bwysau fyny nawr o rhyw 443 fyny rhyw 538. Ond fy'n erth o ti, mae yna safon aruthrol, i ni gweld Heifer Ifan Phillips fan hyn nawr, rhif 44. Oes bach mae hon yn Heifer dda, yn dywi? O, dwi'n chofio, mae Ifan yn diolch o fwy am droi nhw allan chwarae teg. Ie, gwartheg mae di bod allan drwy'r hag yna fo, a hwn ydy'r pinnacle iddyn nhw'n de. Na, chwarae teg i'r arddangoswyr, maen nhw'n edrych yn anhygoel, dy gwir, chwarae teg iddyn nhw. O'i flaen wedyn, rhif 42, i ni'n gweld e'n pasio heibio ni fyna o'n blaenau ni. Mae da ni Will Davies, Will Bringlas, Red Lady. Mae hon yn pwyso 500 kilo war y teg. Ynddi, na chi o Aberystwyth fan o. I ardal Ponterwyd. Ie, na chi, ynddi, na, ffer neis arall. Wedi magu allan ar frwyn yn unig. Ie. Lan yn y topiau yna gan Ren Will. O, mae'n edrych yn dda, war y teg. Will bob amser yn gefnogol i'r sioe, fel mae Dylan ar ei bwysau fyna nawr. Ie, yndyn. Welon ni Dylan Davies, a mae'n effer dda dy Will, war y teg. Mae'n edrych yn gret. A Dylan wrth gwrs drws nesau fe, ochr draw iddo fe wedyn, Dylan a Elen Davies. Blaen cwm Vienna. Beth am hon? Ie, na chi. Led ar uthrol hon chi'n does a... Na, mae'n steil yn ei ddyd yn doedd, mae'n... A di throi allan i'r ei gorau, ynddi. Deri ni sôn hefyd wedyn os allwn ni am Heifer 64, a dwi'n meddwl bod hi o'n blaenau ni fan hyn. Ynddi, na chi. Mae Mike Rowlands y beirniad, oedd e jyst tu ôl iddi fyna ameiliad, Olfords. Ynddi. Na, mae hon yn Heifer go special. Mae'n o Heifer mor ifanc i gael i'r pwysau maen nhw wedi. Mae'n a steil, ynddi, a'r lled. Mae'n dda iawn ar y lwyn o Heifer mor ifanc fel tai. Dywed sy'n 526 kilo i gael i'r pwysau na mor ifanc. Mae'n rhyfeddol. Ynddi, chwarae teg yn glod ydyn nhw. O, dyna chi, lun da honni fyna nawr. Mae'r bawd i fyny a mae wedi wneud i. Arbennig. Llongwarchiadau felly i'r teulu Olford. Heiddiannol iawn, chwarae teg. Heiddiannol iawn, yn union. Wastad a stoc da allan. Enion fel wedes i, mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn nawr i'r Heffrod Lim, a mae yna ddosbarthiadau eithriadol o dda i ddod hefyd, a mae rhywun yn edrych ar yr hyn sydd i ddod hefyd, ac yn amau falle mae yn fyny daw falle'r brif stori yn dyfe yn y ffair eleni, pwy a wyr. Felly, aros gen i os wneud i, ac edrychwn ni mlaen at yr hyn sydd i ddod. Croeso nôl ato ni i gylch cystadlu'r gwartheg yma yn y ffair ea, ac dwi'n cael cwmni Enion Williams o fferm Ceinog, Gerrythyn o hyd, ar gyfer yr ail ddosbarth nawr i'r Heffrod allan o Darw Limousin. Enion, mae'r pwysau'n cynyddu nawr yn y gwartheg yma sydd yn blaenau ni, dyn nhw? Ynddi, ydych chi'n gweld gwartheg bach mwy eiddfed yma ma wan, a bach mwy o gyfer yn nhw. Ie, chwarae teg, maen nhw'n clas arall o safon uchel ofnadwy.
Dyna chi, Mike Rowlands. Yn ei chanol i, yn llythrenol. Y mynd o gwmpas I bethau. Mae wedi mynd lawr nawr at y Heifer. Lynn Colcraft sy'n neiddo hon wrth gwrs. Vogue, yn 565 kilo, bobl bach mae hwnna'n Heifer dda, yn yr un ddi nawr yn y lluniau fyna. Ynddi, ydych chi'n dechrau mynd i'r pwysau, delfrydol o'n chi'n ddechrau meddwl o'r classes nesaf yma. A Heifer goch ar y pen pellach o Heifer Elfad a Sam Williams, Lady in Red, hon yn 592 kilo ac bobl bach mae hon yn Heifer gryf. Mae'n arbennig iawn, mae rhai gweud yn dwi. Ynddi, ac yn cael ei danos gan Neil yma na. A wedyn, yr ail un wrthon ni fan hyn nawr, mae Heifer Ble Dyfton, Special K yw enw hon. Mae hon yn dod yma ar ôl Carden Goch yn yr Agri Expo chydig wythnosau nôl enion. A mae rhywun yn gallu gweld pam. Mae hi yn special iawn. Special K yn special iawn. Special K go iawn, yndi. A Ble Dyfton wrthi ers dalwm dydi. Mae'n gwybod beth mae'n neud, mae'n gwybod beth mae'n edrych am. Trai nhw allan yn... Kai Edward sydd ar ei bwysau wedyn yn y safle cyntaf hyn o bryd. Kai wrth gwrs wedi cael Carden Goch eddi'n barod. Wyt ti'n nabod Kai ar teulu'n dda? Ynddo, nabod Kai a Dion a Gwyn a teulu'n dda iawn. Na, wastad yn troi gwartheg allan I safon anhygoel. Mae hon y fath chi'n dod mae'n llawn cig, mae'n cario un y dda, mae'n chwarae teg. Star quality enw hon a mae'n dipyn o seren ac offa nhw'n awrten cerdded o gwmpas. A mae rhaid I ni gamol y beirniad Mike Rowlands o Lanidloes o fferm Dolwen. Mae wedi gwneud gwaith arbennig bore yma yn barod. Dwi'n wedi gwastraffu dim amser, ond mae wedi bod yn drwyadol iawn hefyd. Yndi, hollol. Chi'n gwybod, dim profiadol iawn. Dwi'n fod yn danos ac yn prynu a ers blynyddoedd mae eitha. Mae'n gwybod iawn beth mae'n sbio am sy'n ni fel a dyna, mae fewn â nhw i'r ring a teimlo nhw un waith ar rownd â nhw a mae'n neud y job, mae gen Dyn sy'n gwybod beth mae eisiau? Yndi, hollol. A mae e'n tynnu Kai unwaith eto i'r safle cynta. Dyma hi. Ble'r Dyfton I fewn i'r ail. Mae Lynn Colcraft yn dod i'r trydydd safle. Wedyn mae da ni Heifer. Elfed, Elfed yn y pedwerydd a Heifer Gwion Jones Howells, Lily Wen wedyn yn y pumed safle ar y pen pella, ond mae chi frwydr nawr am y Garden Goch te. Diddorol gweld be'n eitho yma. Mae'r rail Heifer yn glamp o Heifer Ddafyd. Yndi, mae'n cael mor gywir yn dwi. Yndi. Ni'n gweld y cwarteri ôl na'r un Kai nawr. At ffordd mae'n sefyll yn fe, mae'n cario'r I phwysau yn wych. Yndi, ddiawch o rownd yn I chi'n dod, gigog o nadw I chi'n dod. A ti lun da hon I fyna nawr yn dweud. Y part ôl na fel o'n i'n sôn. A just ar y pwynt yma, fel rhywun enion sydd yn gyfarwydd â bod yn y cylch, ti just eisiau nhw I setlo fy nawr yn dweud ti? Oes, sy'n byd gwaith a pan maen nhw'n cael I moments a cael sefyll yn llonydd. Chi jyst trio'ch gorau yn byd a chi cael eis yn sefyll oedd o babis a lleill yn cael sefyll llonydd o gwbl. Fel y mae. Mae e'n ôl unwaith eto. Yndi. Ac yn hapus. Dyna hi, dwi'n meddwl, Mae e wedi rhoi dy nod. Wel, gola Kai, yr ail Garden Goch ydi. Na, maen nhw troi stoc o safon uchel o nadwy allan chwarae teg. Llongyfarchiadau I Kai a'r teulu unwaith eto. Fy nhw wrth I bole. Ac enion, ni'n edrych ymlaen at mwy o'r gwartheg le, mae'r Heffrod Lim sydd ar y ffordd. Felly am y tro, diolch I ti. Croeso nôl ato ni I gylch y gwartheg ac i ni dal gyda'r Heffrod allan o Darw Limousin. Enion Williams o fferm Ceinog Gerrythyn gyda fi'n gwmni o hyd. I ni'n joio fan hyn yn dyn ni Enion, ni'n cael gledd ydyn ni? Da'n wir, gledd o. Anhygoel yr trafon sydd yn y cylch ma. Maen nhw'n dal I ddod. Maen nhw'n dal I ddod a mae'r pwysau mynd am I fyny hefyd. Bedair Heifer, wel, bwerus iawn fan hyn yn y dosbarth yma. Dosbarth 8.4 wrth gwrs. Lynn Colcraft, I ni'n gweld nawr Mike Rowlands y beirniad yn cael ei ddwylo ar hon. Top tier a mae yn top tier hon. Yndi, chydig gwir, yndi. Na, Heifer. Gigog iawn dydi. Na, maen nhw'n... Lynn, diolch o fwy am
am droi peth allan chi a na, fydd hon yn berig yn clash mas ni fel. Yn pwyso 628 kilo. A dyma chi stori fach hyfryd fan hyn yn y ffair eia. I ni'n gweld Megan fach fan hyn nawr te yn arwen Pepsi. Megan Davies yn arwen ac yn cystadlu yn y ffair eia o dan enw ei hun am y tro cynta. Dipyn o stori ac mor braf i weld y to ifanc yma yn cymryd yr awenau llythrenol. Mae'n bwysig bod yr ifanc mae'n dal i ddod i ddanos a dywys ni yn annog greu i ddod i brynu wbeth os beth o'n meddwl sy'n digon da o triwch o, neu os ydych chi'n meddwl bod gen chi wbeth digon da adre triwch a... Yn union, dyma hi Megan i chi unwaith eto. Megan fach yn ei ffair gynta. A dyma waith da mae'n neud hefyd. Mae'n ni fod yn cystadlu yn y young handlers ysmlaen yn y trinwyr ifanc. Yndi, siwr, yndi. Ond yn ferch yn wyres dylen i weid i Denley Jenkins oedd yn lywydd ar y ffair a'r sioe pan oedd Ceredigion yn Sir Nawdd. Teilys bod maen nhw'n andros y gefnogol i'r sioe chi'n dyn nhw dangos ys blynyddoedd a grafiad o dan i belt. Maen nhw'n dod â gwartheg anygol allan o hyd chwarae teg. A mam nawr te Megan, os wneith y dyn camera troi i'r dded, mae hi'n stiward yma ac yn cerdded cohif yn go. Teleri yn un o'r prif stiwardied yn y ffair ei anghylch y gwartheg ac yn cohid yna hi ac yn fam hynod o falch a prowd iawn ar y bryd, dwi'n siŵr. Yndi, ac yn chwarae teg mor driw i'r cylch gwartheg ma'n y ffair a mae'n neud job dda os diwad yn y ring o chwarae teg yn cadw pethau fynd. Ond dedyn ni sôn nawr te am yr Heifer goch, achos dwi'n deall bod ti'n abod y teulu yma, mae'r Heifer yn dod o ardal Rhuthun, ydy o'n hon, am ac yn glamp o Heifer. Yndi, mai, chwarae teg, yndi, na, mae'n reil, stylish o Heifer chi'n dyru, gen Hyw Bryndi fan'na. Chi'n un gwych ohoni fyna nawr. Da di Hyw, meddwl. Hyw hefyd yn driw i'n ffair yma, di cael llwyddiant mawr yn ffeiriau Dolig Ruthun a yndi, chwarae teg. Hyw Evans, chwarae teg, yn gwneud gwaith gwych efo Marmi. A'r un dryma wedyn, tryma yn y dosbarth yma. Wylwn ni gibolwg o honi'n gynharach. Yr Heifer Marmi Girl yw enw hon yn 632 kilo. Yr un ddi ar y diwedd, cohif yna nawr. Yna chi. Mae hon yn llawn cig hefyd fel Mar Beder. Yndi. Ond mae'r arian di fan hyn yn mynd yn iawn. Wel, mae be di'r rhif 30 yn edrych y dda iawn yn mynd rownd yn blaenau ni fama wan dyri. Ydy, mae Heifer Lyn Calcraft top tier mai. A jyst y lled yn y tu ôl ar pwer. Ni'n gweld hi'n cael ei annog ymlaen. Ond to be, mae Heifer dda efo Hyw hefyd. Oes. A mae Megan yn ei gwaith. To be, mae'n ddosbarth eithriadol o gryf. Yndi. Mae ydi tynnu Megan mewn i'r safle cynta. Yndi. Boes. Mae beth yw eiliad anhygoel. I Megan fach a'r teulu yma Teleri bron yn ei dagre'n barod. Yndi. Yn stiward yma, mae bron yn ei dagre Teleri. Yndi. Dwi'n meddwl bod ni'n methu credu. Chi'n gweld i fan ewan, mae'n lanw, mae'n ochr dda ni chi'n dweud. A Megan, fel wedon ni nawr, jyst i atgoffa chi'n cystadlu yma am y tro cynta gyda Pepsi. A mae Pepsi yn, wel, yn neud y job ar hyn o bryd. Yndi. A Mike nôl nawr, jyst yn edrych unwaith eto. Cael y look colan yn ôl. Cael ei ddwylo arni. Un beth wedau am hon, ti'n gallu gweld bod hi'n gywir eithriadol. Yndi. Mae'n cario'r pwysau yn dda iawn yn dwi. Yndi. Cerdded yn dda. Gweld ochr a mae'n stretch yn un does. A mae'n cario un y dda o Heifer mor hir wych chi'n dweud. A Mike yn mynd ôl at Heifer Hyw. Mae hwnna'n glamp o Heifer dda fyd yn goch na'n y canol. Yndi. A hon yn Heifer eithriadol o dda fyd. Maen nhw gyd yn dda, yndyn ni. Yndyn nhw wedi gweud yn bob blwyddyn. Maen nhw gyd yn wartheg o safon. Yna hi. Mae wedi mynd â hi! Wel. Dwi'n siŵr bod hi over the moon. Arbennig. O Teleri wrth i bodd. Briliant. Megan fach wedi neud i. Yndi. Wel, bach i stori a hanner. Fi gofith hyn am flynyddoedd. Am byth yn gwneud hynny. Am byth.
Meddwl gymaint i teulu chi'n dyri. Bydd rhaid mi fewn am sgwrs. Bydd. Henion, am y tro. Aros liw i ti ddwy nôl at y tîr y fan. Diolch i ti boi. Wi wedi bod llefed ydi dan. Tyleri llongyfarchiadau, ond llongyfarchiadau mwyaf, yn mynd i ti beth gan fath. Diolch yn fawr. So ti'n teimlo gwed? O, fi'n mor prawd o fi. Ti wir? Beth mae'n meddwl i ennill fan hyn gwed? O, meddwl y byd. Meddwl y byd. A ffair gynta ti? Clas gynta fi mewn. Oedd e'n sioc. Siwt oedd ti'n teimlo pan nath e weid wrth tynnu ti mewn? O, fi ffili credu ni. O'n i honestly ffili Siwt credu. oedd y nerfs te? O, nhw lam yn un. A ti'n be? Mae mwy o gystadlu i ddod nawr. Byddi di nôl fori? Ie, a wedyn. A beth yw hanes hon? Cadw fi gytre fi cael ni. Ie. Wedi magu adre neu? Na, pwrno ni ddim mewn yn brec yn Februari, dde. Yn mis bach. A anreg i Megan. A digwydd bod oedd y teledu na yn neud interview a popeth yn byd. So, so mae'n stori fach neis. A wedi troi ddi allan yn anhygoel. Da iawn ti. Pob lwc yn y Young Handlers y Trynwyr Ifenc. A llon gyfarchiadau. Diolch yn fawr. Da iawn, boys. Diolch.